Shalom amanginang. Selamat hari Minggu mau pasat kami Tuhamu sude. Suang-suang nang aka amanami, inanami na mengikuti ibadah on melalui live streaming. Masuk mahita, tapuka ma parminggota, marede mahita, sian bukuede, nomor 520 ayat sada sahat rodi tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia, na tumopa langit dohot tanoon, amen. Martua do halak nama naon di pangujunan, ay dung tau sian pangujunan ni jaloon na do tupal hanguluan, na pinar baga-baga ni Tuhani tuaka na holong roha di ibana. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pergugu na suhatu dosan jala perdenggan basa, rodi saliling nililing na doa sini roham, mauliate marohanami tuho, ala diramoti ho hami sian nasay laon, sahat rodi sadarion, hupuji hami maho, ala naung sahat tuhami berita nauli na sian anakmu Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami, mauliate hudok hami tuho, ala dibagasa dame dohot hasonangan di leon ho hatam na badiai, saya sima roham, urupi mahami mangulahon na nidokmu, asa hot rohanami, jala terparangihon hami parangi dabadia, saya jari jala pai baru marohanami, asalam ias hami rodi hasusudan ni bohal nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, amen. Marede mahita sian bukuede nomor 135 ayat sada di tabatolu.
Tangihon hamuma patik ni debata, iman na tersurat di Tolu Musa Bidu Sapulusia ayat 15 songonon madidok. Dang jadi papeolonmu uhum di paruhuman, dang jadi hamu mernida-nida bohi, palea halak na pogos, pasangap halak na sangap, ikon merhite sian hati goran, uhumon muna donganmu. Olat ni masahatna, rat mahita mangidogogo sian tuhata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hobar tupati mi. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 277 ayat 4 sahat rodi 5. Tato potima dosata tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pergugu na sohatu dosan para siroha midahami na dangolon narodo hami tujolom manopoti dosanami na godangi di bagasan hajahaton dohami tubu jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian saluhut dohami manibil siana kadalanmu masai godang do pangaloson nami di patikmu alai ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asin ni roham, say unang paingot-ingot akadusa ni haposon nami, dohot pangaleson nami, say ingot mahami hobar tu asin ni roham, dohot denggan ni basam, ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen.
Tabigima baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosata. Molo tungadong manangise na mardosa, adong do pangodiata di amai, ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringo tu dosata, alai dada holan taringo tu dosata, dohot do taringo tu dosa ni saluhut portibion, hasangapon ma di debata na di gijang. Marede mahita sian bukuede nomor 220 sia ayat sada sahat rodi ayat 2. Turpuk epistel di Mingguta Sadarion, imana tersurat di buku Heber 10 tolu ayat sada sahat rodi ayat tolu. Tajahama manginang di bagasan na marsikat sorin. Manoktong maholong ni roha di dongan. Unang halang bushon hamu partamueon ay merhite siani heado ditamui halak akka surusuruan so pamotuan na. Ingot hamuma akana terhurung songon narap terhurung, songoni akana tumaon na porsuk, ay dohot dohamu di bagasan daging. Ima sahatna martua ma natumangi hono hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 120 tolu ayat sada di tabatolu. Oh
tahati dakon ma hapor seotai songon na hinati dakon ni dongata sa hapor seon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pergugu na sohatu dosan na tumopa langit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria naga begabea sia todi parbadia adorang so habubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus nama te terpajal do ibana di hau pinur silang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu diari patuluhon nama naik tu surgo laho hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pergogo na sohatu dosani disima ibana paima mulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditodi parbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot di hasesani dosa dohot di hatai nama dok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Tapi gema tikting namasa nanay patul hason ni amang situa sitorus. Shalom. Warta Jemaat Minggu tanggal 24 Oktober 2021. Pertama, berita anak lahir. Pada hari Selasa 19 Oktober, Tuhan telah mengaruniakan seorang anak perempuan kepada keluarga Bapak Demak Leonari Opung Sunggu dan Ibu Mendang Pasaribu. Registrasi KK 0205, alamat Sektor 3. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. Kedua, rapat pendeta Hatopan. Pada hari Senin sampai dengan Kamis 25 Oktober sampai dengan 28 Oktober akan dilaksanakan rapat pendeta Hatopan secara semi virtual bertempat di Gedung Christian Center Mulia Budi, Samarinda. Marilah kita doakan supaya rapat pendeta dapat berjalan dengan baik. 3. Persiapan Natal 2021 dan Tahun Baru 2022. Panitia Natal HKBP Balikpapan Baru telah melampirkan pada Warta Jemaat buku Panduan Natal HKBP Balikpapan Baru 2021. Mohon agar seluruh anggota Jemaat HKBP Balikpapan Baru membaca dan mempelajarinya. Pada minggu depan, tanggal 31 Oktober, kita akan menyampaikan persembahan khusus ke altar menggunakan amplop merah untuk mendukung pembiayaan Natal HKBP Balikpapan Baru. Sesudah Warta Jemaat dan sebelum doa syafaat, Panitia Natal HKBP Balikpapan Baru akan menyampaikan penjelasan kepada kita. Marilah kita membersihkan dan mempersiapkan hati kita menyambut Natal Tuhan Yesus Kristus, Sang Juru Selamat kita. Keempat, proses penyusunan program dan anggaran tahun 2022. Setiap seksi agar menyerahkan laporan program dan keuangan 2021 sekaligus usulan program dan keuangan 2022 kepada masing-masing dewan. Kemudian, dewan menyerahkan kepada pimpinan jemaat melalui Parhalado Parartaon selambat-lambatnya Sabtu tanggal 6 November. Berdasarkan laporan dan usulan dari setiap dewan, Parhalado Parartaon akan menyusun prakonsep rencana program dan anggaran HKBP Balikpapan Baru 2022 untuk diajukan
kepada Parhalado Partohonan selambat-lambatnya Kamis 11 November. 5. Tahun Pemberdayaan Remaja. Ibadah puncak Tahun Pemberdayaan Remaja akan dilaksanakan pada hari Minggu 14 November. Dalam ibadah tersebut, kita akan mengumpulkan amplop khusus untuk pengembalian dana pinjaman pembelian lahan. 3. Panitia Tahun Remaja supaya mempersiapkan laporan pertanggungjawaban yang akan diserahkan kepada Parhalado pada hari Kamis 18 November. 6. Bank Beras HKBP Balikpapan Baru. Masa pandemi belum berakhir, Parhalado menghimbau semua anggota jemaat sebagai sesama anggota tubuh Kristus agar kita bertolong-tolongan menanggung beban pandemi ini. Galatia 6 ayat 2. Bagi anggota jemaat yang sangat membutuhkan, dipersilahkan mengambil beras masing-masing 10 kg di rumah koster, cukup dengan menuliskan nama di buku yang tersedia. Sebaliknya, bagi anggota jemaat yang mampu, dihimbau berkenan mengantar beras 10 kg ke rumah koster. Sebagaimana pesan Alkitab, hendaklah sekarang ini kelebihan kamu mencukupkan kekurangan mereka, agar kelebihan mereka kemudian mencukupkan kekurangan kamu, supaya ada keseimbangan. 2 Korintus 8 ayat 14. 7. Ulang tahun kelahiran dan perkawinan. Huria mengucapkan selamat ulang tahun, kelahiran dan perkawinan kepada semua anggota jemaat yang merayakannya minggu ini 24 Oktober sampai dengan 2 November. Firman Tuhan berkata, ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Mazmur 90 ayat 12. 8. Nama minggu peta pelayanan HKBP Balikpapan Baru, pembelian aset sepeda motor, Gereja HKBP Balikpapan Baru, janji iman Tahun Pemberdayaan Remaja 2021, pengembalian dana pinjaman pembelian lahan, persembahan bulanan atau persembahan persepuluhan, calon sintua, syarat mendaftar jadi anggota jemaat HKBP Balikpapan Baru, protokol kesehatan 7M, warta keuangan Huria, panitia pembangunan, panitia tahun remaja dan tim diakonia dapat dibaca di grup WA HKBP Balikpapan Baru dan sektor atau link database HKBP Balikpapan Baru. Demikianlah warta jemaat minggu ini. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberkati kita. Dipersilakan kepada panitia Natal. Shalom, selamat pagi menjelang siang. Pertama-tama kita ucapkan puji syukur kepada Tuhan karena kasih karunia-Nya kita bisa melewati pandemi selama 2 tahun terakhir ini, sehingga kita sudah bisa tatap muka untuk ibadah atau offline secara terbatas dengan protokol kesehatan. Yang kedua, kami mewakili Panitia Natal HKBP Balikpapan Baru tahun 2021 ingin menyampaikan sedikit tentang rencana perayaan Natal yang akan kita laksanakan. Untuk Natal umum dan malam Natal juga kita sudah laksanakan offline, tentu dengan protokol kesehatan. Dan yang online hanya sekolah minggu. Sekolah minggu kita akan tetap adakan online. Untuk kategorial punguan Ama Ina kita sedang menunggu konfirmasi. Juga dengan Naposo Bulung dan remaja juga kita sedang menunggu konfirmasi dari mereka untuk apakah akan offline atau online. Yang berikutnya
kami panitia Natal juga ada sasaran. Sasaran kami, jika kita lihat di gereja kita ini lantai sudah bagus, langgatan juga sudah bagus, ruangan kita juga sudah ber-AC. Tapi kita lihat mimbar kita memang kalau nggak salah katanya sudah ada 10 tahun lebih. Mimbar Perjamita, mimbar Tikting, inilah sasaran kami, termasuk nanti penambahan meja altar, kursi pengantin, dan kursi persinggangan. Ada 5 item yang akan kami rencanakan untuk adakan untuk gereja kita. Maka dari itu kami menghimbau atau memohon, mengharapkan kepada seluruh jemaat HKBP Balikpapan Baru, termasuk juga kepada adik-adik kami Naposo yang sudah bekerja, agar turut berpartisipasi dengan kita sudah ada 2 rencana pengumpulan dana melalui taken less atau sumbangan sukarela. Sumbangan sukarela atau natura. Natura ini biasanya kan identik dengan barang. Tapi karena kita ingin membuat mimbar, nggak mungkin misalnya dari saya mejanya, dari saya mimbar tikting, takutnya nanti beda-beda. Alangkah baiknya jika memang ada dari kita yang ingin seperti itu secara natura, tapi secara teknisnya mungkin akan diuangkan seperti itu. Baru nanti itu akan disasarannya, kita akan sesuai dengan yang diberikan oleh Amang dan Inang sekalian. Itu saja yang mungkin. Saya juga menghimbau, memohon kepada sintua kami di setiap sektor untuk membantu kami menjalankan taken less ke setiap jemaat kami, karena jika hanya panitia saja yang bergerak, kemungkinan ini akan sulit tercapai. Seperti subtema kita tahun ini adalah gotong royong. Marilah kita sama-sama gotong royong agar rencana perayaan Natal kita ini dapat terlaksana dengan baik sesuai dengan kehendak Tuhan. Itu saja yang bisa saya sampaikan. Jika ada yang kurang berkenan dari kata-kata saya mohon maaf. Terima kasih. Shalom. Mari kita bersatu dalam doa. Tuhan Allah Bapa kami yang ada dalam kerajaan surga, puji dan syukur kami ucapkan kepadamu atas segala berkat dan kasih serta penyertaan Tuhan kepada kami semua hingga saat ini. Sehingga kami jemaat HKBP Balikpapan Baru, Engkau berikan kesehatan dan keselamatan darimu saja ya Tuhan. Tuhan sehingga ia dapat sembuh dari sakitnya dan dapat beribadah bersama kami di dalam gereja ini di hari-hari mendatang. Kami juga berdoa untuk seluruh anggota HKBP Balikpapan Baru, kiranya juga Tuhan lindungi kami dari virus corona dan semoga pandemi ini dapat berakhir sehingga perekonomian kami dapat berjalan dengan baik. Kami juga berdoa untuk program gereja yang akan kami laksanakan, yaitu ibadah puncak tahun remaja, terlebih dalam rangka pelunasan kewajiban gereja untuk pengadaan lahan. Semoga dapat tercapai. Kiranya Tuhan buka hati dan pikiran para jemaat-Mu ya Tuhan untuk berpartisipasi dalam pengumpulan dana tersebut. Tuhan kami juga berdoa untuk setiap permasalahan pribadi lepas pribadi, semua anggota HKBP Balikpapan Baru ini ya Tuhan. Kiranya Engkau mau turut campur tangan ya Tuhan, agar setiap permasalahan yang kami hadapi dapat kami selesaikan sesuai dengan kehendak-Mu saja. Kami yakin dan percaya hanya dengan pertolongan-Mu saja Tuhan kami dapat selamat dan dapat selalu berbahagia. Terima kasih ya Tuhan, dan semoga kami semua semakin mempercayai Engkau ya Tuhan, menguatkan iman kami untuk mempercayai Engkau saja. Sebentar lagi kami akan mendengarkan firman-Mu melalui khotbah dari Amang Pendeta. Kiranya firman-Mu memberikan kekuatan bagi kami dalam menjalani hidup ini. Terima kasih ya Tuhan, ampunkanlah segala dosa-dosa kami. Kami berdoa di dalam nama anak-Mu,
Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 212 ayat sada sahat rodi ayat tolu. Martangiang mahita, dame ni dibata na sumurung sian saluhu na roha, ima na mangaramoti roha do pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Horas madita salut na. Barita nauli dihita di bagasan mingguta sadarion, ima na nienet sian buku 5 Musa. 5 Musa bidu 24 ayat 17 sa rodi ayat 10 lalu. Ala holan 2 ayat do denggam mara rap tajaha. Rap mahita majahosa 5 Musa bidu 24 ayat 17 sa rodi ayat 10 lalu. Songonom ma tarsurat di si rap tajaha ma. Dang jadi papelomu uhum tuhalak dagang. Doho tudak dana nasopot somarama, jaladang jadi buatomu ulos ni poropuan na mabalu bahan sekoram. Ikon paingot-ingoton ni roham tahe, hatu bandoho na jolo di Mesir, hape nunga ditubus Jahoba de Batam ho siani, alanido oban hudok ho mangulahon si songoni. Ima saat na hurian itu hata pidato Presiden Soekarno na parpudi tiki presiden di mana di tahun 17 Agustus 1926 dia mengatakan jangan sekali-kali melupakan atau meninggalkan sejarah. Jala padohanon disingkat dohot jas merah. Jangan sekali-kali
melupakan sejarah. Karena memang sejarah masa lalu ini dapat membuka mata orang untuk melihat ke masa yang depan. Molo taida do tua katikinong salpu ganup halak boy maka moleatehon songo dia do ngulu naung nia dopan sinuengon. Molo taida do sejarah ni halak Batak mangarato tutano parserahan. Tu Jakarta manang tu Kalimantan majo tu Balikpapan. Buasa may ko mangarato halak Batak da jolo tu Kalimantan. Alaniah do. Ala ni pogus ni parnguluan do dah. Baik do dah. Asugari adong anak ni hapung dangole mangaratoy. Alay ala na pogus do kehidupan di huta. Gabi mangarato mahalak Batak tu tano parserahan. Ido latar belakang na najol dah. Molo tasukun nakada tutuan najolo. Ala na molo di huta najolo na binigi. Dakpolan ni alama be. Alay na binigi do. Molo boy mangalang jagal jolorope tulang na. Itong dah. Jadi molorodo tulang manang hula-hula. Anggo na binigido siya nakkan na tua-tua na jolo. Say diusahakan do maniat jagal. Ito de. Jala molorodo hula-hula. Dang boy sembarang piso law maniat jagal si aton na. Adong do piso khusus. Law maniat jagal moloro hula-hula. Dang na piso dapuri di bayad. Itu banda na tutuan na jolo, saya dong do piso khusus ibana, ganok minggu saya di asahi mana do piso naon. Jala disimpan di mana doi? Meloro hula-hulaku ikonon bayanoku lau maniat jagal. Tidak boleh piso dapur. Ikon piso khusus do, molo hula-hula do naro. Itu mau lalak Batak na jolo dah. Anggon wae nggak sarupa bete. Anang tulang pe hula-hula naro atau lema piso dapur rima, kampak na dapur rima ipake. Ale yang guna tua-tua na jolo, dia tidak akan sembarang untuk mempersembahkan kepada hula-hulanya. Dia mempunyai pisau khusus untuk maniati jagal tu hula-hulana. Itulah kalau kita lihat sakitnya kehidupan. Jala molo adok pe pira di manuk dak boyal lang onon. Alanya sigadison. Lau tu dia, lau tu sikola ni dak danaki. Lau mabalajoi ngulu ni keluargai. Masih ini sudah. Jala molo mula besian perdalanan na tua-tua, isi do parjolo sukunan na jabu. Anggo di huta. Ay nga mangan na di pudian, ni na datong dah. Adang anak na parjolo sukunan nga mangako. Bukan, ngamangan na di pudian. Ala ido biaya lau pasikolah untuk pagoda-goda kon sudia kada anak nadong dijabui. Itulah sakitnya kehidupan. Itu banda bukas halak Batak na jolo siat tano hagodangan na tu tano parserahan. Dia pergi untuk mencari kehidupan yang lebih baik. Alai bohado mau lunung saat di pangaratoan, gabi terbalik nama dia, terbalik nama tong dah. Ai anggona jolo di huta maul mangan, alai anggon waing gabi talu mangalang nama, talu mangalang nama. Moloi para di soni jolo ni saya laki si pangan rupani biasa ada bidua bitulu, ipasisi di. Ai tadamu teh bitulu, itadamu do kan? Bisa ada, nah biasa itu, pajaga itu, B2, tuh parpestani di. Bagaimana teh bitulu, setabi, tanami bolo bitulu, setabi biang buru-buru ini. Itu bolo bitulu. Jadi selalu dia disisikan, talu mangalang nama, dak dana nuaing pe, olo do sipata ngalo jana torasna mangalopai dahan do sipangano na tabo, ahado di pangido. Indomie ngalojo mak na mga lopa
sop, jagal. Dia juga minta Indomie. Apa berbeda? Dot halak na jolo. Alani ganup da tua-tua memang ikon boy do ajar honon. Wado sejarah perguluan na jolo di huta. Alai pe si bata gabi molo senido soalnya teh. Anggo bapa do omak na jolo madala pak do sian jabu tu gereja. Ah omai. Na sodong do gojek na jolo ina musiro tong ate. Na sodong do pe angkot na jolo. Tau toma. Anggo noeng bah wala nu pencek sodon. Toro opak gojek lau mangalapau. Tapi perlu juga kita untuk mengajari bagaimana sejarah masa lalu dan konteks sekarang yang sudah diterima. Jala losido na yang dohono ni turpuk jamita di bagasan mingguon. Molo taida do buku 5 musaon, molo di bahasa Indonesia didok do kitab ulangan. Memang isi 5 musa pengulangan do. Pengulangan janji Tuhan kepada bangsa Israel. Ai ngahia didok si Musa di buku 5 musaon, di 2 Musa, 3 Musa, 4 Musa. Alai diulak ko di mana mesti pa bawa tu bangsoi ada tujuan dah. Adong do tujuan dah. Dang holan sembarang mengulangi mana. Ala naneng bongot tutano kanani ima generasi baru naso makilalabe songo dia do hacik nangulu di perhatobanan Mesir. Orang-orang yang akan masuk ke tanah Kanaan adalah orang-orang yang lahir di perjalanan sepanjang padang gurun di halongonan. Ido naneng bongok tu tanah Kanaan. Ai halak na murni bongok tu tanah Kanaan imana borhat sian Mesir sahat tu tanah Kanaan nda asli boy da sida sahat tu tanah Kanaan hola 2 halak do. Ima si Joshua dohot si Kaleb. Anggo aslina na borhat sian Mesir setabinga marujungolu sudi. Holanna 2 do. Harus si Musa pe dang doho imana bongok tu tanah Kanaan. Dia tidak ikut masuk ke tanah Kanaan. Ido banda molo taida di buku 5 musaon diulangi si Musa songo dia do pada de debata tu da sida songon bangso na pinilikna ikon adong do ciri khas ikon tadi do da sida songon bangso na pinilik na debata. Gudang do sa sitong na aka aturan na di pasat debata di buku 5 musaon ale turpuk taum majo na naing berengota. Nakin molo taida di ayat 10 itu didokdo adong do tolu lapisan masyarakat kaum marginal na sodong hakna yang harus mendapat perlindungan khusus dari tengah-tengah bangsa Israel. Dia mai. Na parjolo nakin didok halak dagang. Halak dagang perantau, tamu, pendatang. Ido molo didok nakin halak dagang. Nda boy do adong halak rotu sada tuhu tanasida manang tu tutado Kanaan haduan ai hasomalan ni bangso ujui molo adong do roh halak dagang tu sada bangso tu sada luat. Mereka ini tidak punya hak apapun. Mereka bisa ditindas karena mereka bukan penduduk asli. Ba mungkin saya berlaku do perasi pada saat tunengon molo adong do taida aka bangso nasing bah ai gabi bayo mangarajai di hutan iba. Atar sawon itu adalah padanna. Jadi halak dagang orang asing harus dilindungi. Dang boy nasida ditindas, nak penasida menompang sementara diluati. Ido banda negara-negara nuaingon adong do dibayan semacam suaka, tempat perlindungan. Molo adong do sada orang tertentu dia akan mendapatkan suaka perlindungan dari tempat itu. Jadi ikut dilindungi do halak dagang. Imana barjolo baru dapat 2 nakin dido danak nasopot somarama. Anak yang tidak punya bapak. Dang nasopot somarina, alai nasopot somarama do. Anak yatim, bukan piatu.
Jadi molo taida di son memang anak dana nasopot somarama dia juga tidak mendapat hak alania ayama do nagabe malim di tonga-tonga ni keluarga. Molo so disi be malimi manang molo danga dong be malimi danga dong be gogonit ada daki. Itu anggo konsep di perjanjian lama. Danga dong be gogoni salah dana nasopot somarama. Karena jaminan hidup seorang anak itu terletak pada ayahnya, bapaknya. Ay malim do, among na. Dang tu, inong na. Baru na patulo nakin, tu poropuan na mabalu. Ope, ikon dilindungi do. Molo adong do, sa halak poropuan na mabalu, baru mabalu imana, nakpe adong artanai ikon dipasahat do itu, tu saudara niya kahanggina. Dang boy buat tahun nai. Nakpe gudang arta ni sinoduk na najolo, alay di si mabalu mana, ikon dipasahat do itu, tuaka keluargana, hanggina. Dia tidak bisa mendapatkan hak, walaupun itu milik suaminya. Itu konteks di Padan Narobi. Jadi betul-betul do na tolu golonganon, betul-betul do rikot adong perlindungan di nasida do narawan di penganiayaan do penindasan. Jala ido bananakin didok di ayat 10 lalui ikon paingot-ingoton ni rohamtai hato bandoho na julo di Mesir hape nunga ditobus Jehovah dewata posiani alanido uban hudok tuho mangulahon si songoni ingot alanima marhiti siyan turpuk jami taon naneng dohonon na tuhita di partikes sinoengon na parjolo ima ingot ma pardalanan ningolub ima na parjolo kita ingat so na didok padohan pengalaman adalah guru yang paling berharga pengalaman marhiti pengalaman ningulu nang tadalani nang tabolus nakpe pengalaman na paeti nakpe pengalaman na dinggani alay salut na iboy do gabi pembelajaran pardalanan ni ngulu ni jolma gabi sekolah kehidupan doi di nguluna anggo sekolah secara formal adong do alay sekolah secara informal ini sepanjang hidup belajar doi terus dang adong jolma na tamat saliling mangulu di Pertibion dukpe mana lo asau anggoi isima pertama nah dia sudah tamat kalau sudah berangkat dari dunia ini tapi sepanjang masih ada nafasnya dia tetap menjadi orang yang harus belajar dalam kehidupannya alanima boy dohonon satu pengalaman sebenarnya ini adalah obat alani pengalaman itu kadang dia juga harus diingat persoalan sifata adong do halak na lupa anggo faktor umur boy dorate ada kuingok bibah ado na masa 30 tahun na salpu boy dora alay na ulo dipersoalkan sifata na pura-pura lupa manang na sering melupakan padahal makna daripada sebuah ingatan odo gabe identitas jati diri di bagasan ngolo ni sasalaki ai pengalaman dia kanong salpu boy doi mangurupi hita lao memecahkan sebuah persoalan bolo pas do persoalan ini do persoalan nahiata dopi boy do gabe ser so dia do hita ujung mengadopi persoalan jala boy taha mau nakon persoalan ini jala persoalan ini dos muse dia dopi dongata batik kina mau nangi mah hita tabagi mah asongonot duha dopi tikina nia dopamu songonon songonon do bain asa mau nangau berbagi pengalaman dengan berbagi pengalaman itu akan memperkaya pangat wisata taringot tu pardalanan di ngulu saleleng di Pertibion jala marhite pengalaman dia kanong salpu ope boy do membentuk emosional ta dak saya sarupa be tingkat emosional ta sinajolo dok sinuaeng apalagi tu haduan
Ikon marasing jala ikon bertingkat doda. Dang nagabe sama-sama. Na jolo cengeng, nuang cengeng, suhu pelam cengeng bah. Bau nang tok songoni. Tapi dia harus bertingkat sehingga perjalanan hidup dia itu menjadi sekolah yang terbaik untuk kehidupan manusia. Imana parjolo baru dapat dua hon ngulu na masih rupan. Ala mardala do terus roda waktu. Dang boy tapaso, dang kepala sedetik pedang boy tapaso. Ala terus dari mana berputar menit, jam, hari, minggu, bulan, tahun terus. Jaladang mungkin mundur di mana? Linear di mana? Mardala tu jolo. Dang mundur tu budi. Ima roda waktu. Jala nang dohonor siani dak terus sasalaki boy dalam posisi mangurupi. Dang boy. Ikondo disadatiki ikon siurupan dongoluna. Dang boy ikon terus imana mangurupi. Ikon diurupi do. Suatu waktu. Alani nang dohoro siani molo bicar di leo di batatu hita pasu-pasu parhaseang ma do denggan. Pakailah kesempatan yang ada. Tidak selamanya kesempatan itu bisa kita miliki untuk membantu orang. Dak terus. Adong do timing nih. Unang lewat timing nai neng mangurupi adang. Tapi dang tolak be. Hape bicara tolak dangulo. Hape bicara dak tolak be neng coba-coba. Banget masalah tong isia. Jadi bagaimana kita memakai waktu? Jalana pasti ikon adong do rasa empati. Empati turut merasakan yang dirasakan. Bohado molo au songoni mana. Ido molo rasa empati. Molo teida rupani adong jol mana riko sirupan. Ta posisi kajo dirita tu mana. Bohado molo au songoni ate. Pasti dia butuh bantuan. Jala molo ti kita urupi mana nariko pangurupioni. Bohado pakilalanda. Sonang. Pasti dia akan senang ketika dia mendapatkan bantuan dari sahabatnya. Alani ikon masyuru pamahita di bagasan parguluata. Napartuluhon manok tong marholong ni roha di dongan. Ima nagabi topik minggu. Molo didok marholong ni roha odo nagabi sipata persawalan manang pergumulan. Olo do sipata halak mambayan tembok-tembok pembatas lao padaridahon holong ni rohana. Holong rohaku ala dongan tubuhku, ala dongan sauriaku, ala dongan sautaku. Jadi molodang dongan sauta, dongan tubuh, dongan sauria, berarti dang holong ni rohana. Pitor dibayan do tembok-tembok pemisah, lao pasaton holong ni rohai. Hape sa sitong na molo tayo na Christian turbukon dang adong tembok pemisah. Jelas nakid panakanan na halak dagang pe ikodo haholongan. Aido molo taida molo upelajari kehebatan ni halak Cina sada. Na boy do da sida memang saling membantu. Hampir di beberapa negara maju do selalu ada Chinatown. Di Amerika pe adong do Chinatown, di Singapura adong do Chinatown, kota Cina. Khusus di negara itu ada kota penduduknya orang Cina. Bahibat do da sidera. Buasa dak boy bayano tate Batak Town. Adong nian perpunguan ni halak Batak di Amerika, tapajong-jong di si tak boleh kau sada kota, sada komplek be, 10 pe jabu isi, tabayan di si Batak Town. Adong komplek perumahan di Alak Batak di Amerika. Adong komplek perumahan di Alak Batak di Singapura. Manang di Soviet, manang di Arab petao. Adong Batak Town. On memang harus betul-betul kita pikirkan bagaimana bentuk
holong ni rohai janganlah dibatas-batasi di dalam kehidupan umat manusia. Alana ulala molo tinaringotan taring tu holong ni roha dak pola dau-dau rate udang jo kaluar sian jabu tamajo. Bagaimana antara amatai do inatai do danaki. Sian ini bajo kelompok kecil bajo baru masuk tuh lingkaran yang lebih lebar. Baru lebih lebar lagi. Dang tikos halak boy holong rohana tu halak halai sai marbadai mana dot do isi mabay natatnya do inatai misalnya tu halak burju alai tu amatai manang tu inatai neng ini tidak betul. Ikon na jodoh do parjolo baru tu lingkaran yang lebih besar lagi. Ido molo taida. Alana sipata molo masa do kondisi na sodenggan terjadi pertikaian ketidakrukunan di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah persauran siganupari. Olodo nama bani beberapa faktor. Alai faktor yang paling utama yang sering terjadi adalah faktor iri hati, kecemburuan, elat, idote. Hosom tel elak late hotel. Ido kadang yang menjadi bocor. Terjadi pertikaian ini. Gabe adong masa penindasan, adong masa diskriminasi, dot aka tindakan-tindakan anarkis yang mungkin tidak disetujui oleh siapapun. Alanima molo didok marholong ni roha, bohado asabo hita patari daun nguru holong ni rohai. Lumowi bah hita halak batak. Sudedo ita anak ni raja. Sudedo ita boru ni raja. Jelas doi di bagasan nguluta. Bagaimana supaya kita bisa hidup rukun manoktong marholong ni roha tu akadongata. Nakpe adong persoalan di bagasanna. Wado benota. Sederhana do angko menurut tau. Ikon adong na patalu roha. Itu tung dah. Supaya terjadi kerukunan holong ni roha diantara sesama jolma, molo tukpe masa hamaolon, molo tukpe masa persalisian, boy do jupang salut nai dame, molo adong napatalu roha. Kalau ada yang mau mengalah. Kalau tidak ada yang mau mengalah, anggon satu ajal hasiang anon, tangboy jupangon. Boy do mundur selangkah supaya maju 10 langkah. Alai persoalan na satu langkah pihalak dang lo mundur. Naing maju terus ujungnya gabe bagabe songonima tegang urat syarat terus. Dang adong perdumuan, dang adong perjupangan. Karena selalu merasa benar, orang lain selalu merasa salah semua. Ai molo tungadong do memang jol masih songoni, dia selalu merasa benar, orang semua selalu salah. Sasitong na ai ko si pare sobyon. Kenapa dia harus benar terus? Kenapa orang lain harus salah terus? Alai ikonadong do introspeksi diri. Buado asaboi manoktong tetap hidup rukun, damai, sentosa, sejahtera di bagasan parsaurata siganobaren. Jalalasido na kota Baradao di ngolo ni parhuriota pos doroha anggo ruas di HKBP Balikpapan Baruon tetap do manoktong marholong ni roha diak kadongan. Amin. Nah, sokonna ala amang situ do na mangalusia te. Manoktong mahita marholong ni roha tu dongan ate. Amin. Jadi losido nang pinasahat ni panitia Natal nakin. Memang di pasada sida program do anggaran. Kebetulan naing mengganti podiumonin na. Perdikting perjami tahun dohot parageda meja, dohot kursi pengantin, dohot ingganan persinggangan. Dangadong dope persinggangata
nak penong sekian puluh tahun huriatta. Jadi taringot tu podiumon ope anon kurapotok kami dohot panitia do tu Pak Ketua Nakipe nong makatai didesain ma sapala mangkat hita tu nasa sitong nai ma tapi akon podiumta. Alana anggo hitaon nuangon sa sitong na podiumon do letak naon Calvinis do hitaon. Calvinis do molo podium na di tonga-tonga. Molo Lutheran ikon disod do anon parjami taon. Jadi anon molo dung digati anon podium parjami taon, di sabola do anon podium parjami taon. Dang di tonga-tonga. Sa sitong na sarupa reformator do Calvinis do Martin Luther. Alai berbeda na sida taringok tu konsep ibadah. Jadi molo hita na Lutheran memang siamun ni ruas do parjami taon dison. Di tonga-tonga do malim di habirang ni ruas ma partikting. Adong do lapatan na kenapa ini harus 3? Ini penampakan Tuhan Yesus do. Ay Tuhan Yesus idiguari di mana malim raja dohot panurirang. Molo didok raja partikting mai. Asongan itu bisa partiktikan raja titah raja mai. Molo didok malim paragedda mai. Molo didok panurirang parjamita mai. Jadi na tulu bagian on di bagasan Tuhan Yesus adong do di parminggota. Ima paragedda partikting do parjamita. Ido nanaing sipa dengan nota. Mudah-mudahan na boy gabi molo dong jadi haduan sianom mah marjami dami dang siya tonga-tonga be. Jala ikon steril do sa sitong na bagian depan dang mandok dia organis pedak boy niyan sa sitong na di altaron. Holan malim do di gijang. Adong do batas-batas na. Marputo-puto pedak boy niyan nako par tukang puto son. Inganan na ba dia don? Ido ga konsep na. Jadi tapading ka manang na khusus para agenda haduan boy taban red carpet di si karpet merah bahwa di sido sa sitong na ditanam ima putih guar-guarnya karuasta tiki meresmikan huriat tahun. Adong dora tiki na julat sike puluh na salpu itanam dora di son guar-guar ruas ni huriat na parjolo di sido biasa na para agenda jongjong bahwa inilah jemaat yang mau menyembah kepada Tuhan. Itulah patanda. Dialah yang menjadi imam malim mabuan akaruasi tu dibata memahami nah jongjong noaing lau mengadop tu dibata. Itu anggo konsep di hita. Aladi tatangnya koma asanggiat boy dengan mardalan program na pinatuban ni huriata melalui panitia Natal nang dibentuk jalan nang jongjong nakin di tonga-tonga ni parminggota. Tatu pahima obartu las ni rohata songoninang di panitia tahun pemberdayaan remaja. Mulu tabigin nakin ia hanya sebatas ibadah naman non patupauta songon dalan membubarkan panitia tahun pemberdayaan remaja. Dak pola adong perayaan manang pesta ala 26 Desember di sido anok kita marulang tahun huriat tahun di sido hita non makan bersama di 26 Desember. Jadi undang pala 2 hari adong kegiatan rame-rame alai hola sahali madalan lau membubarkan panitia tahun remaja di sima kita hanya beribadah holan ibadah tanpa perayaan alai mulo Natal lakin anggoi rak mangan atau kita dah di gereja. Ikon malih kita berangkat sejabu asa rak manga kita non di gereja alai 26 Desember udah minggu depan. Suatu salah mu itu di tahun mali-mali baro tapi dang adong sepanganon. Ta surat tanggal dah 26 Desember dok maksud tu. Dang nagabi tiap minggu. Jadi 26 Desember itulah perayaan ulang tahun gereja kita dan disitulah kita mensyukuri anugerah Tuhan di bagasan gulmit ni ngeluta si Ganopari. Amin. Martang yang mahita. Mauliate marohanami di Tuhan nang mamakulingi hami marhiti hatam na badiai.
napaingotok kami, songo dia do ngolu na hinalomohon ni roham. Patao mahami Tuhan lau mangulaon na pinasaha mo. Asa boy pataridahon nami, ngulu marholong ni roha, maradopon akadongan nami, na adong dihumalia kami. Ajari hami Tuhan di bagasan todim mana manuturi hami, lau mangulahon na pinangidom, pakyom mo hami gabi sira do panodang, maniray do manodangi sudia kajol manadong dihumalia kami, di bagasan asini roham. Kadongan namin na subuyo marminggo di bagasan tikyon, mulutungadong na di bagasan parsahiton, di bagas manang na di rumah sakit. Leo madidesida pos ni roha, pasu-pasu na sida, si panganon na sida Tuhan, sinumon, ubat, doho, sudi sarana medis. Parhitian ni wasomay lau mangalion hamalumo to na sida. Asa tuwa katikin na manghihut, boy musihami rap marsaor di tonga-tonga ni Bagas Joromon. Oma tangiang pangiduan dohot telehele nami di bagasan Kristus Yesus martangiak kami tuong. Amin. Tapasa mapiliata laos marede mahita siya nomor 4 walusada ayat sada do udutna.
Jong mahita salutna. Tatangnya koma peliata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Kodo haroroan ni saluhu sileleon nadinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasatami masya nelehom itu hami pelian nami tuho. Saya jalo mai gabi uap na khusus si jolom. Pasu-pasu bayi jalaramoti. Asa huparasya kami pelianon. Patibulhon na rajaumu. Itonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalamu tadahami godang ni sileleom itu hami. Asalam gir-gir hami madok moliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Bonagijang say pinarbadia makwarmo, say Roma harajaumu, say sauma lomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Bonagijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni donga na mardosa tuhami. Unak kami togion tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Di sodako Tuhan de Batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de Batama bohina tuho jala di pasaorhoma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita salukna horas.